everybody, today we're gonna study the pronunciation of these words. Hoy vamos a estudiar la pronunciación de estas palabras. Voy a ir haciendo pequeños videos muy pequeños, concisos, que vayan directo al grano sin pérdida del tiempo. Vamos a ver pequeñas dudas que sé que tú tienes. La pronunciación de estas palabras: cerveza, oso, desnudo o descalzo, pájaro y barba. Vamos a ver la pronunciación, se parece mucho. Let's start it. Repeat after me. Beer, beer. Con R, beer, cerveza. Bear, bear es un oso. Abre la boca. Bear, bear. Bear también se pronuncia de la misma manera. You're gonna pronounce it the same way. Bear, bear. Descalzo o también significa descalzo o desnudo. También tiene otros significados, por ejemplo, que algo está vacío. The apartment was bare. O the tree was completely bare. Estaba sin hojas. El árbol estaba sin hojas. Bare, pero los más comunes: descalzo o desnudo. Bear, bear, y el oso bear, the animal. Bird, aquí es como que, aquí está la clave, estos son muy confusos. Bear es oso. Bird, bird es pájaro, como que no puedes abrir la boca. Bird, nada más se queda así. Aquí dices bear, bear, bear. Aquí simplemente se queda en bird, es una vocal diferente. Bird, y el otro bear, bear, bird. Y aquí barba, beard. Es igual que este, bueno, similar, pero aquí tienes que pronunciar la D, ¿ok? Aquí no pronuncias nada. Beer, cerveza. Beard, beard, beard. Pronounce it. Beard, ¿ok? Next.